Good afternoon. Please kneel for the novena prayer to the Sacred Heart of Jesus. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Opening prayer. Divine Jesus, you have said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Behold me kneeling at your feet, filled with a lively faith and confidence in the promises dictated by your Sacred Heart and pronounced by your adorable lips. I come to ask this favor. Kindly mention your request. To whom can I turn if not to you, whose heart is the source of all graces and merits? Where should I ask if not in the treasure, which contains all the riches of your kindness and mercy? Where should I knock if not at the door, through which God gives himself to us, and through which we go to God? I have recourse to you, heart of Jesus. In you I find consolation when afflicted, protection when persecuted, strength when burdened with trials, and light in doubts and darkness. Dear Jesus, I firmly believe that you can grant me the grace I implore, even though it should require a miracle. You have only to will it, and my prayer will be granted. I admit that I am most unworthy of your favors, but this is not a reason for me to be discouraged. You are the God of mercy, and you will not refuse a contrite heart. Cast upon me a look of mercy. I beg of you, and your kind heart will find in my miseries and weaknesses a reason for granting my prayer. O Sacred Heart, whatever may be your decision with regard to my request, I will never stop adoring, loving, praising, and serving you. My Jesus, please be to accept this my act of perfect resignation to the decrees of your adorable heart, which I sincerely desire may be fulfilled in by me and by all your creatures forever. Sacred Heart of Jesus, I know that there is but one thing impossible to you, to be without pity for those who are suffering or in distress. Look upon me, I beg of you, dear Jesus, and grant me the grace for which I humbly implore you, through the Immaculate Heart of your most sorrowful Mother. You have entrusted me to her as her child, and her prayers are all powerful with you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, Pray for us. act of consecration to the Sacred Heart, to the Most Sacred Heart of Jesus. Jesus, my Lord, to you I offer up and consecrate my heart. Take it, my Jesus, and make it worthy of your majesty. Banish from it all that is offensive to you. Fill it with the virtues that will make it pleasing, and all-consuming fire of your love within my cold heart. Have my prayer hidden within yours, and near to your mother's heart. I wish to be yours forever, for well I know that in heaven or on earth there is nothing like you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. prayer to the Sacred Heart of Jesus for the family. O Lord, I pray that in my home, peace, quiet, and well-being may prevail under the shadow of your holy mantle. Bless and protect, O Lord, my endeavor, my enterprises, and all those who depend on me, and everything that I long for and desire. Banish from my mind and my heart false ideas and evil sentiments. Infuse in me a love of my neighbor, and grant me the means to help him. Give me the resignation and fortitude of spirit in time of adversity, so that I may rise above the contradiction of life. Guide and protect, O Lord, my own who are exposed to the dangers and contingencies of the world.
Do not forget, O my Jesus, our loved ones, with whom we were united in life, and whose departure from this earth caused us sorrow. At the same time, consoled by the thought that because they remain faithful to you, you did not abandon them at the hour of death. Have pity on them, O Lord, and bring them to their eternal glory in heaven. Amen. Concluding prayer. Almighty and eternal God, look upon the heart of your most beloved Son, and upon the praise and satisfaction which he offers you in the name of sinners, and to those who implore your mercy. In your great goodness, grant forgiveness in the name of Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalabinad. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtaumo sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nagantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabutan asin autob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatian mina ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan, Biyernes, sa inot na Adbyento sa inot kan Adbyento. Isabay man yato ang mga intensyon, mga pasasalamat dulot ni Gilbert Bugador, Maria Yesa Altia, Hana Pitero, Asuncion Family, Susan Belyesa, Jing Balonso Tugores and Family, Alpapara and Manata Family, Dagsil Family, Toledo Family, Catalan Family, and Lina Big Cardel. Siringman for protection and blessings, dulot ni Jisa, Liki, and family. Special intention for continuous healing of Father Vicente Magdaraog and Sabi Marie Magdaraog, dulot ni Maduna Magdaraog, to pass the licensure examination for agriculture and biosystems engineers of Ivana P. Aranya, dulot ni Lolita Aranya and family, for recovery from sickness of Leticia Valles, dulot kan Valles family, special na kahagadan man ni Hana Pitero, to pass the exam of USI BATS 2025 PF Physical Therapy, dulot kan USI PT PR BATS 2025, to pass the exam of Clarice Tiponis and Victoria Jean David, dulot ni Clarice Tifonis. Siringman sa mga minasunod na mga kalag,
For death anniversary of Ambrosio, dulot ni Leticia Lo and family, Linda and Oscar Abrahan, dulot kan Daughters of St. Jude, Pora, dulot kan Los Baños family, Filomeno, dulot ni Daisy, Brent Marcos, dulot kan Dayap family, Carmen and All Souls, dulot ni Minda Reynoso, Jesus, dulot ni Gisa Liki and family, All Souls and Carmen, dulot ni Boy Reynoso and family, Jaime, dulot kan Bicchio family, Lily and Antonio, dulot ni Christina Garland, Crispin, dulot ni Jing Balonso Tugores and family, Edelberto Jojo, dulot kan Yantos family, All Souls, dulot kan Kiponis family, Erlinda, dulot kan Alpapara family, and All Souls in Purgatory, dulot ni Lina B. Cardel, Nisito, Felicima, Salvacion, and All Souls, dulot ni Job Navarro. Matindog na po ang gabos, sa sinawiton niya to ang awit sa pagpuon. Sangarang ka nama, sinaki, singkan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sing katorino nga ni Kristo kagurang nantaan, pagkamot kan Dios, pagisumaro ka Espiritu Santo, mapas sa indogabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako, antaan sa makasalan, tangani magkadigo kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangan ng Diyos. Mayroon man lugod sa tuon, Diyos sa makakamhan, sin pagkapatawadan sa tama kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibig kita, kagurang na namimibig kami, ipayag mo sa imong kapangyarihan, asin madya, tanganing hali sa mga naghuhumang kapahamakan, kan sa mo mga kasalan, magkanigulugod kaming hawason mo, ika na nag-ataman, asin agawon mo, ika na nagliligtas, ika na nabubuhay, asin nagahade, kay ba kan Ama, asin Espiritu Santo, Dios, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himateo niya to ang inot na babasahon.
Ginuno sa libro ni Propeta Isaías. Ini ang sabi nin kagurangnan, sa madaling panahon, dai daw ang Libano, magigibong mayaman na daga, asin ang mayaman na daga, maging kadlagan. Sa aldaw na iyan, ang mga bungog makakadangog, kan mga tataramon sa sarong libro, asin pagkatapos kan anino asin kadikluman, ang mga matanin mga buta, makakakita. Alagad, ang mga mapakumbaba, urog na mag-uugma sa kagurangnan, asin ang mga pinakadukha, mag-uugma sa banal ni Israel. Huli ito ang mga tirano matutunaw, asin ang mga para ulog-ulog mapapara. Sa kapaparaon ang gabos, nabuot magibo nin maraot. Ang mga nagpapakaraot sa kapwa, ang mga nagbubuktak din siod sa pintuan, tanganing masigyapot ang hukom, dangan ang kaso ni matanos na tao, ikasibog, huli sa daing halagang rason. Kaya iyo ini ang sabi nin kagurangnan, ang Diyos kan harong nin Jacob, ang nagligtas kay Abraham. Daina sagkod pa man, masusupog si Jacob, dahil na maglulungsi ang sa iyang lalawgon, huli ta mahihiling niya, ang ginibon nin sa kuyang mga kamot sa tahaw niya. Aarangon ninda ang sa kuyang aran, sasambahon ninda ang banal ni Jacob, pagnangalasan ninda ang Diyos ni Israel. Ang mga nasa sala, makakanood nin kadunungan, asin ang mga paragumod-gumod, maako nin kahatolan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang kagurangnan, iyo ang sakong ilaw, asin kaligtasan. An kagurangnan, iyo ang sakong ilaw, asin kaligtasan. Ang kagurangnan, iyo ang sakong ilaw, asin kaligtasan. Si Isay ang sakong matatakutan. Ang kagurangnan, iyo ang paalawan nin sa kuyang kalag. Sa kiisay ako matatakot. An kagurangnan, iyo ang sakong ilaw, asin kaligtasan. Saro sana ang hinahagad ko sa kagurangnan, ini ang sakong hinahanap, na mag-erok ako sa harong ning kagurangnan, sa gabos na aldaw nin sa kuyang pagkabuhay. An kagurangnan, iyo ang sakong ilaw, asin kaligtasan. Ako naniniwala na mahihiling ko ang karahayan ning kagurangnan sa daga nin mga buhay. Maglaom kamo sa iya, pakusugaan sa indong puso, maglaom sa kagurangnan. An kagurangnan, iyo ang sakong ilaw, asin kaligtasan. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan, mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. magbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Mantang sa Jesus naglalakaw, duwang buta, nagsunod sa iya, na nagkukurahaw asin kikimaherak, aki ni David, kay raki kami. Pagabot sa arong, nagrinis sa iyan mga buta, hinapot sinda ni Jesus, may pagtubod ka mo na ako may kapangyarihan sa pagibo kayan, simbag ninda, opo kagurangnan. Dangan, dinutan ni Jesus, an sa inang mga mata, sinagsabi, mangyari lugod, susog sa indong pagtubod. Asin, nagkaburuksan sa inang mga mata. Tinugon sinda ni Jesus, ingatan na iniday maisihan sa isay man. Alagad, pagkahali ninda, dapit sa iya, pinag-usip ninda sa bilog na runa. Maray na bareta, kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Good afternoon.
Kiraray sa tuyang binabalikan ang tema kan Adbyento na sa panahon na ini naghahanda kita kitulong pagdatong ni Jesucristo. Enot na pagdatong kana kaaging enot na Christmas 2,000 years ago. Tano ta babalikan ta pa? Ulit na nagpapadagos ang katok kang kagurangnan sa tuyang mga puso, malangani ka subago. So, opening song, buksan ang puso, pagmadatong ang kagurangnan. Kaya, kung kaito, dahil tapi ko buksan sa tong puso, kay punta ng buksan. Kung kaito, sadit sana ang pagbukas kang puso, masyadong matipid, siguro dagdagan na, tanganing orog na mamidbidan ang kagurangnan. Ikaduwa na pagdatong so huring aldaw. Kaya ang lambang misa, pigtutugdan kita na saro ini pagpreparar sa tuyang paghali sa kinaban. The Mass is also a looking forward for our own salvation. Dito sa paagi kang mga ngalasan, sakramento na pinagsilibra sa misa, hindi po nakakakita kang mga kaipuwanta. Tanganing may balon kita sa paghalita sa kinaban. Dahil taman sabi na bukas na, usarong bulan na ang paghalita sa kinaban, kundi sabi baga mas maray na nagaanda kesa anong malay ta, paglawas na digdi sa simbahan, may nagbadil sa imo, may nagkidnap sa imo, kung ano pa man napaagi ng kagadanan. Dahil tanaaraman po yan. No? May mahulog na sa nang bomba, sa St. Jude. Dahil po aram. Kaya, we have to prepare every time, every day. Tayo yan po ang patutunguhan kan sa tuyang pag-iral digdi sa kinaban. Ikatulo, very important, ito po na in between kaining enot as in huring pagdatong ni Jesucristo, nasa paay kang mga sakramentong winalat niya sa to, we keep on receiving this. No? Pakinabangan ta, yung mga paaginin, pagpabanal, ang pagumpisal, ang pagkomunyon, as in iba pang mga sakramento. And the Mass itself is a sacrament called the Sacrament of the Eucharist, Sacrament of the Altar. Kaya tulong sakramento baga ang pwede ta haroaldaw na akoon, asin iyan mga tabang ta, bago sa nasa itong sa diri, kundi itong pinapamibita, itong mga nagadan, itong mga nagkakaipo kan sa itong pangadi. All of this, pwede tang gibuhon asin nakakatabang kita sa itong kapwa. Kaya, ang minsay kang ebanghelyo, si Kristo nagpapaumay kay itong mga may kapansanan. Kita, mas kinaing kapansanan, anong pigagad ta? Nasupuso ta malinigan. Na magkikitang more loving, more forgiving. Takon minsan, dahil nga kitang hilang na physical, pero ang hilang ta naman sa kalag, ang hilang ta naman sa emosyon, ang hilang ta sa social relation. Kaya, nobody has no reason tanganing maghagading tabang sa mahal na Diyos. We are like the two blind men asking God to open our eyes. Inulit kung minsan may mata, pinipili sa nang hilingon. So, nagtitios habang hilingon, pinipikit ang mata. Tanganing day magtabang. Pero what are the eyes for? Diba? Para mag-relate kita sa kapwa. Na kung kita orog na bindisyonan, so bindisyon na ako mo, isisir mo ito, baka mo itong sasadirihon. Ninulita, we form a community. In this community, trust each other. Tanganing, o ito man lugod, ano man na maray na bagay na kinabangan ka community, everybody in the community benefits. Siring man akong ansaro nagkasala, gabos man sa community na apektahan. So that is our relationship as members of one community, the Christian community, ang community na nagahalat kan sa tong kaligtasan, nagahalat kan tunay na
karakteristik ng sarong tao. Kung si Kristo naging tao, pinahirigtas sa to, ang tunay na pagkatao. Anong pagkatao ini? Ang tawong nag-aagrangay, nagbubukas kang puso sa mahal na Diyos. Ang aning awat pamanlugod, maski mayo siyang sadiri, maski mayo siyang kayamanan, ang Diyos yaon sa iya. And there's no other greater riches except God, who is our destiny, who is our beginning. Magpabibig ka mga tugang, taganin sa kuwasin sa indong atang, maakaw man lugod, kan Diyos sa mga makakaman. Ako man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na, namibi kami, papagkani gawa sa imo, ang mga pamibi, asin atang kan sa mong kapakumbabaan, sinkonsain, maging mayong maninigo, ang anuman natabang, kan gibong marhay, ang tabayan mi man kami, kan tabang nin sa imong patawadan. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tuong maninigo, asin dapat, matanos si nakakaligtas, danay si minsan sa'yo nagpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na ama Diyos na makakamanaday kasagkoran, uligi Kristo sa mong kagurangnan. Sa inot niya pagdatong sa kapagumbabaan, kanina akong laman, inutob mo, inatob niyan katungdan, kan daan na patakaran, asin, binuksan para sa mo, andalan kaligtasan, na daing kasagkoran, tanganing sa ikadwa niyang pagdatong sa kamurawayan kan sa iyang kamahalan, ikapailing nagayo, anaman niyang gibo. Makamtan mi ang panuga ng unyan sa pagbantay, pinapangahasan ming halaton. Kaya kay bakan mga angheles, or kaangheles, kay bakan mga tronos, dominasyones, kay bakan gabos na langit no nakubo, nag-aabit kami kan himno, kan sa imong kaumawan, daing tapos nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos sin mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan, usana sa kaitasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, usana sa kaitasan. Kagurangdan ka nagadan banal, borabo ng gabos na kabanalan. Kaya mga atang namimibig kami, pabanalakan ng bon sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring nabuot, pinagpasuliban sa pasyon, kuaning tinapay, si pagpasalamat, binaakini, itinaos sa iyang mga disipulos, nan sabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudolot para sa indo.
Siring man, pagkapamanggi sa pagkayaman kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinaw sa mga disipulos, nan sabi, mag-ako ka magabuos, sin mag-inom kay ni, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bagawas, sindani natipan, napapabuloson para sa indo, sin para sa dakol, pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod, An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamarita niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa good na ika magdatong. Kaya kami na nagururumdum sa iyong pagkagadaan sin pagkabuhay liwat, dudulot sa iyong magagurangnan, kining tinapay nin buhay, sing kalis sing kaligtasan, nagpapasalamat, pinapagkanigo mo, magatubang, asin maglingkod sa imo. Kasi nagkikimahera kami, nag-aarang, kami nagpapakinabang, kang hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Garum dumakagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa biliw na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, singkangabos na klero, siring man garum dumas sa imong pagkahirak sa mga tugang na nagturog sa paglaob kan pagkabuhay liwat, orog na itong ginigirumdom, pinapamibi sa misang ini, asin man ang gabos na gadaan, dangan ako asin sa liwanag, gan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibig kami, tanganing kaiban, Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose, sayang esposo, San Judas Tadeo, sa mga banal na apostoles, sing gabos na santos, sa kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkani kong maging kairas kan buhay, na daing kasagkoran, mag-omaw sa kamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo, huli sa iya, sin kaiban niya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman sa pagkasaruakan Espiritu Santo, ang gabos kagalangan, sin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na togon, sa pinatuod kan Diyos noon o kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang bot mo sa daga nin siring sa langit. Ansa mong kakanon sa araldaw, itaw mo sa muya-unyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa marao. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyaman katuninungan. Tanganin kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalan, sin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan mga paglao, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na sa Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Sa kapanahonan. Kristo kagurangnan, ka nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indoan, sa kong katuninungan, itinatao ko sa Indo, haray pagilingang sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya, mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninungan asin pagkamot kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Patinarawan ka mo, kan tandaan, katuninungan, peace be with you. Peace. Kordero kan Diyos Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, tawi kami nin katuninungan. mga tugang o sa kagarangan ng Yesu Kristo, Kordero kan Diyos, na minadatong sa tuya. Kay ito, ngunyan, asin sa maabot na panahon. Siyang Kordero kan Diyos, pagpaparang kasalan ng kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kang Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa naasin sa kong kalag, maumay. Mga tamano kita, kan hawak ni Kristo sa buhay na dahing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo,
Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi, ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko, na sa paagi kan mga kamotnin padi, na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Pagurangnan, nangangayo-ngayo kami nakikimayrak sa imo, kami nabasugan kakano na banal, tanganing sa paagikan pakisumaro sa mga misteryong ini, tugduan mo lugod kaming madonong na magsiyasat kan mga bagay na kinabanon, asin magdayupot sa mga bagay na langit noon. Uligi Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Kan mga pamaibi, sanudas Tadeo, sa Birhen Maria, kamo bendisyonan, amponon kan Diyos na makakama ng Ama, Anaki, asin Espiritu Santo. Amen. Idunulutanan, Santa Misa, lakaw kita sa katuninongan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening po, Father.